Thangsidi hwnkhe ang tabuk thang paina aro tei kunu kok kwrwi. Nokni nokphangjwk tai nokni kamlajwk rok tamo wnglaikha? Hai, ani juta se habole Thaproti mane. Ei Thaproti, Thaproti, yang phaikhe de. Tamo sadi mwnai. Ringmani loge loge phaimaya da? Ang nok huwi tongmani se. Mwnai ta ringdi bah, ang buphuru nini nahnojwk wng tongkha, ano mwnai ringwi tong. Madam, sadi akon tamo? Ani juta kisa hui rikhe na, ang baire thanani lerwi tongkha, tabukno hudi. Mwkhang sitra mani ani tabukle juta rok husidi hin tongo. Ei, tamo uansugwi tong, hunai de huya sadi. Madam, nwng ano jesa phano hindi, ang juta rokle hui manglak. Nok hunani tai mai mui songna bagwi se nwng ano nini nogo kam tangnani phaidi hinwi sao. Juta hunani bagwi saya, ang juta le hui manglak, ano jesa phano hindi. Kok kwbang tangwi kok sa. Tamo tokorwi kok sai tong, juta hudi hima khwnaya da? Chajakya phano tongdi, ang nangkha hwnkhe khwnani simi nini nogo kam tangnani phaiya phano tongnai, tuphano ang nini juta le ang hui manglak, nwng ano jesa phano hindi. Ang khwnani simi phaiya phano tongnai, nwng ta phaidi hwnkhe ang phaiya phano tongnai, tuk nini juta le ang hui manglak. Nwng puila ni simi ano sajakya, nwng ano nini juta bo hudi hinwi, nwng ano nok rok kisa misa hudi, tai kisa mai mui rok song talang, aswkni bagwi se nwng to ano mas hisab nao bwle, hwnkhe ang tamo bagwi nini juta hunai ba, amla ang hui manglak, madam, nwng ano jesa phano. Bah, ang nono ani nogo kam tangna tubui phai se, tai waisa ang nini kokno khwnaui ma tongnai hai se bwle. Nongkhor da ani nokni. Akon madam, nwng ano nongkhordi thangsidi hwnkhe ang tabuk thang paina aro tei kunu kok kwrwi. O, tamo kubui kubui do jolejagwi thangwi paikhe. O bai, bathakgra di. Khwnagra di, khwnagra di bai, khwnagra di. Tamo? Bai, ta jole side, ang nono tai juta rok hudi hinwi saliya, phaisidi kiphilwi bai, nwng hai borok kaham kam tangnai ang tai manglak, phaisidi bai do, ta jole side, ano nakardi, phaidi bai do, ang nono bai ringkha, nwng ano mwnai ringmano mwnai ringsidi bai. Akon mwnai tai ano, ang nono mwnai hinwi ang nono mwnai nugo, nwng ano bai ani chaliya, ano nini mwnai hinwi uansugwi nwng ano nakar risidi, ang nwng bai belai khuklai sajakha. Nakar sana nangya mwnai, nini bulno nwng goseka, abono. Akon bai, wngkha. Hambai, nini belai bwkha kotor. Akon mwnai, ang nono joliya. Nwng je nini chaya no nwng tabuk goseka tai tamo khainai ba? Tu phano nwng rang ri gwnang hinwi nwng ano aswk hai khe tola khiklai nini juta rok hudi hinwi amtwi khe bo ta sadi, tamo khe belai chaya kwlaio. Bai ta jole side, ang nono tai juta rok hudi hinwi dagiliya. Tini kamo ta nangliya bai, nogo thangsidi. Akon. Khwna phaisidi, khwna. Khwna phainai taisa. Aswkno kok hwnkhe. Do akon hwnkhe. Khwna phaidi. Ang thangkha.